Souleng kan, pwehn wia Amen. Ahi tungoal sakaradahn keipweni wahu pahn kupwuren Ahnepas. Ahnepas Epei. Pahn mihmi takai Akalong. Oh koaros lapalap akan. Ma kak kupwurei ansou kiset, pwe weliandi peneinei, oh kasamwo kupwuramwail ong nan mwoahl. Pahn sansal, sohte nsenamwahu tohtail, kupwure, oh malipelip me lelohngehr kitail peneinei rahnwet. Wahnpoaron Edwin pahn kaunda sapwellimatail kaudok en mwurin souwas en rahnwet, en soutik en rahnwet, oh kitail patohng nan riapo kan koaros, me ih oh ah tungoal soun kaweid kan pahn ehukihong kitail. Iei met me I men kihongkihla, oh wiahki ahi tungoal sakaradahn kasamwo kupwuramwail ong kisakis. Kalahngan. Wahu en ketin ieiang koaros. Mehlel, ihs me uhdahn alehda. Kitail nan wahu, kupwure, inenen lap, wahu ki mehlel, peneinei, ki mwalu, kitail koaros, kitail kak patohng, oh wia wen atail kak koaros, sawas wen atail kak, kamwalahdi, laudi, kapingwong kitail koaros, me nsenohki, wauneki, alehda, luhkehu, sansalehr, aio, aio, sapwellimamwail kupwur mwahu, me nantihong, kitail en kak kapwaiada, patohwan kamehlele, me dahme, pwarohng kitail, ni ansou me kitail kin rongada soangen irair me kitail patohwan lap wet. Ansou ehu, me kin lelohng kitail, me kin lelohng kitail, me kitail koaros kamehlele, me pahn sewese, kaping ong atail pahpa Lempwei, pwehki sapwellime ong kalahngan, pweidada tehnpas wet, en kak pil wasa kiset, en kak wia doadoahk en dahme sansalehr, kamehlele, kalahngan pil wasa kiset, Martin kan koaros pahn sansal. ketieng nan loulou en Kitail en kaudono kupwuratail pahn kupwuren Koht oh wia loulou wet pahn patohwan sansal, a emenemen iang nan tuh kitail ehu pahn kapakap. Kaping oh wahu en kin kohdalahng ihr me ketiket nan mwoalehr wasa ileile. Maing Koht Lapalap, ihr me ketiket nan mwoalehr wasa ileile oh kin kaikairohng sapwellime kapikipik en sampah. Maing Koht, I poaridi oh weliandi kiht peneinei unsek me ehupene pahn kupwuromwi sen kin kak kaudok mwarom. Maing Koht, I weliandi kiht oh sakarahkin ihr sapwellime koasoandi, sapwellime malipilip me sansalongehr mehlel kiht peneinei. Kalahngan en kupwuromwi Maing Koht pwehki sapwellimomwi koasoandi me kin mehlel oh keieu. I weliandi nan kuloak wet oh pwekadahng komwi mouren riting, komwi en ketikihwei nan sapwellimomwi wehi oh wiahki sapwellimomwi tohndoadoahk ni sapwellimomwi tehpel nan wehin Nanleng. Maing Koht, I pil poaridi oh peki sapwellimomwi Ngehn Sarawi en sair mehlel inariting oh sapwellime kan pwe ren kin kak ahneki nsenamwahu oh popohl en ieiang irail oh ren kak koapworopworki me iei komwi me wia malipilip wet sang rehrail. Maing Koht, I weliandi kiht koaros, sapasakarkihda sakar pwukat pahn kupwuromwi pwehki sapwellimomwi kalahngan me sansalehr. I weliandi nan kuloak wet sapasakarahkin ihr sapwellime sakarada kan me pein ihr padahkihong ie pwe I en kin kak weliandi mwomwohdiso oh sakasakar. Maing Koht Lapalap, kalahngan en ihr maing pwehki sapwellime koasoandi kan me keieu mehlel oh ihr me ketikihdo mehlel kapikipik kan sampah, ihr me pil pahn ketikihwei sang. I pil peki pahn kupwurar ren ketin iang mehlel peneinei unsek me mihmi Pohnpei, wasa kan koaros, kan koaros me peneinei kin ketiket. Kamwaitkin irail sapwellimomwi Ngehn Sarawi pwe ren kak ahneki popohl en kupwuromwi. Maing Koht, I weliandi nan kuloak wet sakarahkin komwi mepwukat koaros me I sakarkihda sapwellimomwi. Wasa kan me I sohte sair Maing Koht sang ni ahi sohte wehwehki soahng kan koaros me pein ihr ketin malipilip. Maing, I poaridi oh peki ni mwaromwi Ngehn Sarawi, komwi en ketin ieiang ni at pil pahn kin patopato oh ieiang sapwellime koasoandi kan me re kin. Ihr me ketikihdo mehkan koaros, I peki ni mwaromwi Ngehn Sarawi komwi en kapaiada oh ketikihong wasa kan me pahn koaros. Iei met me I weliandi kiht nan kuloak wet, sakarahkin ihr ni loanglong kapai en at Sounkopwung komwi, Sises Krais. Amen. Mwohn atail pahn kaweid, sawas en kaweid wet, I men patohwanda story mwotomwot ehu. Atail pahpa me seiloak, tungoalenki emen iango tohn koul en Central Union Church. Iei irail, pahpa Riting, e wia tohn choir ehu, Doctor me I men iang, Doctor Joaquin. Oh ni menseng ahpw iang ie, Sunday me nekiero, mahsen ira, oh wasa kis, koudoko, adana, Atail pahpao patohwan, komw soh kilel ie mahs. Pwe I mehla. A ohlo kin kouruhr, kahrehda e patoh, e kamwahn, ohlo sohte. Mwurin kaudakin menseng o, oh padahkihong ie story. Ih me patohwanda pwe duwen soahng kan me kamanaman kitail wehwehki, kitail ahpw sohte wehwehki me pahn pweida. Ansou wet ansoun wadek wasahn kaweid, pweida en luke nempe duwen sawaskihda wasahn kaweid, oh kalaudehla pahn wasahn kaweid, peneinei oh kitail koaros. Kitail kapinga ih. Mwohn ei pahn patohwan doula, ei tungoal sakaradahn wahu pahn pwuhla. Nan Pacific, nan Pacific, nan Pohnpei, ahneki ei koarusie, wahnpoaron kan, sounpadahk, tohnkohwa kan, keipien palien tiahk, mwomwohdiso teikan. Kahrepe kesempwal me kitail kepene, ih duwen koasoandi en Kauno. Sansalong kitail, riatail, kompoakepahtail, atail pahpa, riatail souleng, imwilahn Sohte atail manaman, sohte atail wehwe, me kak kadokehdihki de seikasal. Rahnwet sansal me ire kesempwal wet, me kitail kasalehda. Malipilip ieu, Kauno ketin koasoanehdi ong atail pahpa, atail pwoud, riatail kompoakepahtail, wahu en sounpadahk. Maing, ketin kupwure pwe I pahn patohwan sansalong pwe iei mwar wet me I patohwan wehwe, I kak patohwan lengleng kan en powe, patohwan. Dahme I wehwehki ni ohl menet, ni wahu en sounpadahk. Eri, ansou wet kumwail, iei duwen wahu kan, awa, me mwar souleng, sapwellimomwi kan koarusie, koarusie me karanih ohl menet. Sapwellime kan koarusie. I patohwan kamehlele me kitail koarusie, eri soangen mwekid wet kitail en katamanda. Sohte me kitail. Eri kitail en kupwure medemedewe. Rahnwet kitail ehupene dahme I pahn alehda, kaweid dahme I pahn alehda. pwehki malipilip kesempwal. Kitail kan me luhwehki, kitail anahne koasokoasoia mouren atail pahpa me ohl me dahme e pahn kaweidki kitail ni ipwidi rahnwet, rahn keieu. Dahme pahn pousehla. Eri wasahn kaweid me pilada, kitail en wia ni kupwure, ni kupwure. Sang nan keieun Piter 4, Kompoakepahi ko, kumwail dehr kin seiloakki songosongen kalokolok kan me kin lelohng kumwail. Duwehte ma soahng wet sohte pahn kin lelohng kumwail. Kitail ni atail ketin marainkilahr dahkot me, kitail pahn marainkilahr. Me iei ipwidien atail seiloak en mour. Eri Piter men kaweidkin kitail, kitail dehr pwuriamwei, kitail en ale, angada, oh koapworopwor kau. Mwekid pwukat e pahn wia pein kaweid ong emenemen kitail en kak kaweidki pein ih. Ia ahi pwoson, ia ahi kamehlele, ia ahi momour ong Kauno. Dahme mehla wet pahn kaweidkin ie? Atail mehla wet, irail me keieu karanih pahn inenen ahneki kahpwal. Iei mwomwen peneinei, iei me Kauno ketin mwahuki. Pwuhk Sarawi pil kadehdehiong kitail duwen ansou me Moses mehla, Aron, Sosua, kapokon mehn Israel ko, oh peidek pwehki mehnia, dahme kumwail pahn pwoson, mehnia Koht me kumwail pahn pwoson. Moses melahr, iei arail sounkaweid, arail kaweid. Pwe ih oh ah peneinei pahn pwoson. Koht, iei Koht me kitail koasoia pwoson. Iei kitail en ale, kitail en nantihong medewe ia kupwuren Koht ong ie, me patehng. Madiu 5:10-12, mahsanih, meid pai me kin lokolok pwehki ar kapwaiada kupwuren Koht, iei arail wehi. Kitail kan me lelohng lokolok laud, I kin medemedewe soangen lokolok da me keieu laud nan sampah. I kak medewe, I lelohng soangen lokolok tohto ni ansou me ahi pahpa mehsang ie. Ni ahi wia wahnpoaron men, e sohla ahi koapworopwor nan sampah. Ihs me pahn kak kaweid, ihs me pahn sewese ie nan mour en souleng, ihs me pahn kak kapakapki ahi peneinei, ihs me pahn wiewia soangen doadoahk kan me kitail anahne. Soangen koapworopwor me madamadau wet e pil lelohng me tohto nan kitail. Pahpa men ah pahn mwesel sang peneinei, e wia mehkot laud. Mehkot laud pahn kihong pahpa men. Ih me pahn kaweid. Eri iei wasa me Sosua pwekada. Ih oh ah peneinei e pahn pousehla arail pwongih Koht, Koht me kin, iei me pahn, ahi pekpek ong peneinei rahnwet, ni atail pahpa men, ni atail mwahngih patohwan, duwen ah koarosohki mwomwohdiso, kitail en ale, kitail en kapakapki, sapwellime asuwed doadoahk, sansalong peneinei, kitail dehr pwilikihdi atail pwoson, kitail dehr pwilikihdi atail ehuong kan. Mendahte ma atail pahpa menet, de atail menet, solahr menet, ah doadoahk sansal. Mie sapwellime seri, sapwellime doadoahk sansalong kitail rahnwet, kitail en uhd pwekada. Kitail pousehla sapwellime doadoahk, eri kaping kamehlel dahme riatail menet. pahpa men wia. Pwehki kansalong kitail, ei emen souleng en Central Union Church. Alehda Kauno sahpwo. Inenen doadoahngki ah pwoson, doadoahngki ah kamehlele ong Kauno. Wia atail meleket, met mwohn sampah pwe ah pwoson sang kitail. Pwehki paliwere solahr pahn ong kitail. Ahpw nan atail kapakap, atail pwoson kamehlele, ih pahn wiahla me Kauno. Pwehki sang ni ah pwoson kamehlele Koht, lel ni ah Kauno. Kaweid ong peneinei rahnwet, kitail dehr dipwisang. Kapakap, kitail dehr dipwisang. Kitail kamehlele Kauno. Kauno kelehpw pahn kaweid kitail. Kauno kelehpw pahn kaweid kitail nan mour. Peneinei en sapwellimaniki mwaren koapworopwor. Kauno Koht, ketiket kitail ansou koaros. Ni atail pahn kupwuriong ih, Kauno pahn kitail dehr dipwisang atail pwoson, kitail kamehlele Kauno ansou koaros. Mehkoaros en kupwur. Kitail dehr Kauno keseie, kahrehda ketiket sang pahpa, riei, Kauno, kupwur kalahngan. Soangen kahpwal kohdo kin pwarohng kitail. Dahme kahrehda? Sansalong kitail duwen seiloak en Moses, ni eh kahluwa mehn Israel sang Isip. Kauno ketikihong irail kahpwal kohdo. Pwe kahpwal pwukat en kin katikala sang lamalam, oh kin kapahk kupwurarail. Ia, pwoson ih, ia, pwoson kahpwal. Sansalong kitail me irail ko me kesehla Kauno, irail ko me nannantihong, kanengamah kahpwal ko, irail sansal. Kitail en kohwei irail. Dehr dipwisang nannantihong pwoson Kauno Koht. Ansou pahn lel ko, pwoson kamehlele. Koht pahn ketikihong kitail pwoson Kauno Koht. Kamehlele me Sises pahn ketin sapahl. Ih Sises ketin rahn koaros, kawehwehki nan ehu mohngiong, kitail mehlel me kitail karanih oh tohtohla. Unsek kitail pahn sapahl sang sawas tohrohr de meirong. Nan pakihda kitail pwurodo pwoat, pahn pahn kamsangkihla lowolowol wet. Kitail pahn paki kitail pahpa Nanmei Alice. Oh kalahngan, kitail pil program wet lowolowol, oh kamsangkihla. Eri pahn sansal, eri paki, Maing Koht, kalahngan, iet kiset samwamwi kalahngan, me rit patohwan pwurehng. Kitail pil pwurehng wia tungoal patohwan. Me pwurehng kapwaiada pwurehng samwamwi, plan en kamwahu, oh samwamwi plan me pwurehng. Oh kitail pwurehng patohwan. Oh iang kitail koaros. Kalahngan Nanapas, kalahngan en pohtail oh Kongki, Nanapas, Nanapas Pei, Lompwai, Pohnpei, Wahnpoaron kan, oh kitail koaros. I pahn tiongki kasalada kan, I pahn peki Lompwai oh Nanpei ren kapisetiki nan tiahk en Pohnpei, dene rahnwet iei rahn en peneinei. Eri kitail wia idawehn dahme Lompwai pahn kaweid. Kiht peneinei en Santos sapwellime de ahneki irail tungoal kan me iang rahnwet iei Tina me laud, Naison me pil mihmi seli, Marlin pil mihmi seli nan Poponet, oh arail tungoal me tikitik kan me pil iang kitail, iei Anlin, Lin me keieu laud, iei Tisha me pil iang patopato, no? Oh palien mwekid, I pahn luhsseli de oaralap ahi sohte, mwein atail aht nohno kei se pahn kak en sawaski ihs me mwekid palien Peter, I pahn kak en apwalihong kitail palien lain en Peter, de mwein mwekid. I pahn oaralap ahi palien Santos, oh I pahn peki rehn Nanpei en pil ekis rong kalipwilipw dahme sakarkihda ong, en kak pil ekis wehwehkiong peneinei, oh pil mwein ia daruhdo de ia mahsen en Pohnpei kan me e pil mwomwen katehlapa, pahpa Lompwai pahn pil katehlapa ni mwein pil pisetik sang me. A ih uwen me I pahn kak weliandipen ansou kiset oh sakarkihda ansou kiset. Ahpw ni mehlel pil kapingohng kupwur koaros sapwellimamwail ansou me kumwail patohwan patohwan pwilipwildi, pwe kumwail en kak patohwan peren ngehi rahnwet, pwehn iang kolokol mwahu peren ngehi me patopato nan irair me kitail koaros sohsohpai, a kiht mehlel ong. Oh se kak samwail loulou en pil ieiang kiht, oh se pil kak kehlail, oh se pil kak kakohng apwalihada ngihl kan oh soahng kan koaros me se konehng en apwalih. A pil ni ansou wet se pil men wia, se pil peki mahk ong kupwur koaros me pil mie mwomwet de koasoi de soahng kan me sapail irail, a kumwail pil pwurala oh kaitaran. I pahn weliandi peren ansou kiset oh sakarkihda. Kalahngan. Maing ko, kitail pwurehng ehupene. Ahi tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Mahnapas, Mahnapas Epwei, wahn tohrohr kan koarusie, Pohnpei, oh kitail koarusie. Rahnwet kitail wia ehu laud pahn kupwuren kitail eri pilahr mwaren Kingston. Ahpw e kesempwal kitail en pil pwurodo rehtail oh pwurehng katamanda sahpw akan de sahr kan me kitail doudohu ni peneinei. Pwehki I kin kamehlele ihr mehn me mahlahr ko e wia kapepen irail oh ren kak dokpene nan ehu soangen kapokon ma re kin wehwehpene nan imwarail. Eri wasa ni pahn dawih, I patohwan me sahl tohto, ahpw wet sahl me inenlahng wasa me I usang ieu, I pahn dawihada mahsen ketiket. Dene mie ohl en Madolenihmw men, ohlo mwarenki Oronmwar. Oronmwaro e pil sohte nohn dehde ma iei mehn Pohnpei de mehn, ahpw alehdi mwar wet sang Madolenihmw, oh Oronmwar ni ah patohwei Pohnpei, pwoudikihda lih sounkawada men, lien nan kawado, lien net men, liho mwarenki Likon Tohnleng. E pwoudiki liho oh ira nainihda serepein riemen me laudo mwarenki Susana, me tikitiko mwarenki Elisabeth. Mie adara, mekei ahd tohto, ahd taman. Ahpw iei ahd me I pahn kadarohng ansou wet. Ni ara tungoalenkihda seri riemeno, liho kapatahlehda. Eri Oronmwar ahpw patohwanda tungoal seri riemeno. Dene mie riara emen ohl. Ahpw I sohte patohwan wasa ohlo, pwelel mie ra de pwelel wasa. Ahpw patohwanda serepein riemen me tikitiko. Patohwei rehn Rosa Sakaio Kiti. Oh uhd pwoudikihda emen lih, liho mwarenki Limweinahso. Lih dipwil men me mie. Eri pil iang kihda limwein ahso, ahpw uhd naitikihda wiliperien tohto ieu. So, Paukpiti Rina, de pahn nda Rina, me tungoal en Rina Peterson. Eri arail pahn me tohto, pahn doula wei, tohto mehla. Iei perieno mwo. Eri, duwen doadoahk dahlen perien wet, ahi tungoal nohno oh Peter, me mihmi nan doadoahk dahlen Korea. Kahrehda I samaniki Peter. Duwehte ohl met, iei emen semei mwahnakapw. A ong at palien sounkawado, a ieu pil emen palien me laudsang. Eri I wia me tikitik me, oh mwein ehuehu pali pahn kak en song en sewese kasalehda oaralap wet me mie, pwe me kesempwal en rahnwet, ma mwahnakapwo wia mwahn en sar, a kitail pahn wie roporop. Ih me kitail pahn kasawilada me pahn weliandi mwahn en sar rahnwet, oh mwohndiong nan dewen mwahnakapw me kapasalehda rahnwet. Peter Sanders. A ma lih emen, a pahn pengla palien lih oh rapahkihda ihs me pahn wia limesapwede en palien lih, palien sou. Ahpw me kesempwal rehtail rahnwet pwehki atail sohte patoh nan pein mehn Pohnpei, ele me pahn keieu kesempwal ma kitail pahn kak patohwan sahl me kitail doudopowe oh kadaurohng seri kan me tikida, pwe irail en kak tikida oh ehupene oh wie kolokol ehupene en peneinei. A e pahn wia mehkot lingan oh kesempwal ong kitail me dohsang pein samatail Pohnpei. A mwein ih wasa me I pahn kak oaralapki ansou kiset, a ma pil mie sawasepe pwe koadoke, a I pahn perenki oh kasamwo koaros me pahn kak sawas oh koadoke. Iei met oaralap oh kalahngan en koaros. What? Over here. It's okay. Just water? Yeah. Preferably Hawaiian Isle. Okay. Good? More? There you go. Dehydration. Oh koasoandien lakapw, I men patohwan pwekida me kitail pahn doadoahngki mwahu, pwe dene lakapw iei rahn en sounpadok. Nan rahn en sounpadok, ehu rahn kesempwal. Pwehki dene iei rahn me ngehn en ihs me kapasalehdala, iei rahn me e kin mweselsang rehtail. Dene ni ah kapasalehdala, iei rahn keriau. E saikinte kamehlele me pein ih kapasalehdala. Duhduhla nan sehdo mwohn ah pahn pwurodo pein soangen ihmw oh samwala. Eri, iei matarokin lakapw, ni soutik, kitail en doadoahngki mwahu, oh kitail en sakala. Kitail sohte pahn wiahda rahn kapahieu, pwehki kitail pahn wiewia soangen konehng kan, wasa mwein pahn ekis mwerpeseng, ahpw ansou kis kitail pahn mwein patohwan oh wehwehki de mwahngih ia wasa me soangen koasoandi me pahn pwarada sang lakapw. Kitail pahn mwahngih pahn, kitail en doulahng soangen koasoandi me pahn konehng sang atail ehupenehn konehng. Eri, iei met me I patohkihda pwe wiahki pakair ehu, oh wiahki soangen atail koasoandien lakapw. Rahn en lakapw, sounpadok, pein soangen. Kalahngan en kupwur.